Lessons English o hyd ag o hyd, ac ambell lesson yn Welsh chwarae teg am mae Cymro bach oed. You and I have time to relax. Ie, na hwnna yw hoff beth Gwenno, bod amser ymlacio wedi cael ei amserlennu ar ein cyfer ni. Oh, cynnig, drop off. English o hyd ag o hyd, ac ambell lesson yn Welsh chwarae teg am mae Cymro bach oed. Dewis lollipop. It's never Ein diwrnod cynta ni yn Madaba. Ni'n meddwl mae clip o dde, yn Iogurt. O, iogurt! Mae'n disguise Fi wedi cael split. A ni ar y ffordd i St John's Church nawr. Hwna'n taid. A ni yn mynd i weld mosaic enwog iawn sy'n dangos pethau pwysig Cristnogol, dangos yr ardal yma i gyd, dangos yr Iorddonen a'r hanner o Palestine felly, a'r môr marw ac yn y blaen, ond o gyfnod just ar ôl Crist, felly mae archeolegwyr ac yn y blaen wedi dysgu. O, mae dyn nhw twisters fan hyn. Dyn nhw twisters ar ffyr fan hyn. Totally clip o'r fan hyn. Mae Gwenno'n upset. Dwi ddim hyd yn oed yn gwneud lan i hi bod ni ar y ffordd i St John's Church a bod ni'n nghanol y tywydd ffantastig ma yn yr Iorddonen. O, mae half ni croesi. O, siwcran. So fan hyn lan i Gwenno bod ni'n nghanol y tywydd gwych ma. Sabach hir. A bod y brenin fan hyn yn gwenu lawr arno ni. Dwi ddim yn gwneud lan a bod e'n bwrw glaw gytre yng Nghymru fach. Mae Gwenno'n upset. Mae'n fel 5 borat yn y car yna, very nice. Dwi Gwenno ddim yn becso'r ddim PC neu fido, mae hi'n galw pawb ma'n borat. Os maen nhw'n galw ni'n very nice, ni'n cael galw nhw'n borat. So, maen nhw ddim yn gorffen dim un adeilad, achos maen nhw'n gorfod talu tax gorffen. Mae Heddyn ni'n edrych na beth i ti'n edrych arno. A wedyn, maen nhw just, yn lle cael to, maen nhw just yn cael seti ar ben y to. Os ti'n tynnu llun o fi nawr, ti'n cael llun o'r heddlu os ti ôl fi'n pasio? Na fi'n ei fideo. Ie, fi'n gwybod, mae fi'n edrych ar ôl turistiaid. Os fi'n dod fel un, twel, achos... O fe o'r tourism... Na, fi'n cael bod yn... Ti'n ei bach yn amlwg yn chigi. Ti'n cael ei edrych go iawn? Ie, na, ti dal yn amlwg chigi. Na, ti dal yn amlwg chigi. Dala edrych, ie. A Gwenno ti'n ei chi. Ie, na gofyn. A gysgu capta. Ti'n mynd ar... Mae'n heddlu touristiaeth. O, just stopiwch biba. Mae'r lle yma yn tynnu tyrfaodd mawr i ddod i weld y map yma. Nath Cristnogion ddod o hyd i'r map tua 1884 trwy gangymeriad wrth bali greu'r eglwys newydd. Mae'n un o'r pethau mwy anhygol o ran archeolegwyr be maen nhw wedi ffindo gan bod yr map cynhara o'r hen Palestine. Mae Jerusalem sydd o dan y môr marw. Fi'n siarad gwybodaeth fanwl iawn i wylwyr Rhan 62 Gwenno Teifi. Fi'n sôn am pa mor ddiddorol, wel, pa mor ddoniol yw y pysgodyn yn trial. Ddiddorol ar y blog, cerdd ti bach. O, pam? Pam? Dynion am enwod yn yr un ti bach. Be wedi fynd agored? Sy'n papur na, a mae fe'n hollol ffyr. Anyway, chi wedi gweld y pysgodyn bach na'n trial mynd am nôl o'r môr marw. Mae fod yn hiwmor o'r chweched ganrif. Na, y môr marw yw le mae'r... Na, môr Galilea yw. Na, môr marw yw e. Mae'r Iorddonen yn mewn i'r môr, ond sy'n byd yn mynd mas ohono fe. So, mae'r pysgodyn o'r Iorddonen, y môr, yr afon yn siarad mynd o'n a hwnna yw Jerusalem, a ti hynny'n gweld... Ti'n gwybod? Wel, achos mae fe'n gweud ar y maps y pethau. Rwy'n hwnna Jerusalem, a mae'n fanol iawn, ti'n hynny'n gweld y prif stryd, Caro.
Helw. Herw. Helw. Herw. Helw. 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 Herw. Mae Carys yn teimlo bod bach am Muslimau wedi rhedeg mas o beth i weid. Dyma eglwys Ioan Fedyddiwr. O na, dim eglwys sy'n gweud I fywyd e. O, Jiw, mae'n bach yn scary. Mae hwn yn pretty immense. Hello, Gwenno. That's actually Jamal was here. Gwenno, wyt ti chi gweithio mas? Siwt, mae'n mynd mas o fan hyn. Ni'n achau ffordd cerdded lan fyna. Neu mynd trwy drws bach tiny na. Ac o Gwenno'n mynd. Mae'r anialwch yn eitha impressive, dwi'n ei. Fi eisiau to fel hyn fel fi cael parties yno e. Fel be? Wel, flat fel hyn. Ond swimming pool fydde dy fi, ddim party. Fy ti sydd wedi hyfforddi fe, Carys? Ni nôl yn y car gyda'r gyrwr y mar. Ni ar y ffordd I Balas Herod. Digon I nebys ond eich o tîm yn sal a ti'n methu a methu gweld I gydydwyn traf methu a methu biodd y dybwyn a ti'n methu a methu Ble mor marw? Mor coch yn bell bant. Mor coch reit lawr o bwys ac y bach. Yeah. What is that? That's not the Dead Sea, no? Dead Sea. Ah! Iawn cyn massive. About 47 miles by... Wel, neb wedi gwneud athro e.